مرحبا جورا. برنامه OBC جبو وشانا سر اینترنت وشانا سر یوتیوب تیب کرانین و هنکارن گلک تشتا پیوکن گلو ده ناو و برنامه ده ام کارن چوا کامره تلفن خواه بکار بینن، یعنی کامره کامپیوتر خواه نه، کامره تلفن خواه لسر آی پی به اینترنت وای فای به هوا گریدن و تلفن خواه کامره تلفن خواه لسر به برنامه OBS بکار بینن. سیر دا برنامه OBS وکن باشه به تلفن خواه دا پلی ستوره دا برنامه IP webcam barkın IP webcam onu binin belirli ve dere ser internet icaz nişan bedem IP webcam evvel bir şekli hon ser telefona ha barkın işte kuva barkır IP webcam pro webcam bername ha IP webcam ev menü derdik eve ve dere de menüye her yer ve jere start server ve de tikinin start server okey ve dere IP ek dedeme icmara IP number dedeme hem de IP'yi leser kompütür aha denvisin o kamera telefonama derdi basa ser kompütür amedbe Serda am disaten ser برنامه OBS Dıvırda am scan yani sahneye geçetkin işte ku sahneye ki bir şekli merit karalezde ki çan sahne lazım nav denvisin o çetkin melvedere goti IP kam işte ku sahne scan çekir paşe search yani çafkani melvedere disa beledikin plus o dibêjin çi em li ku vekin ser internetê vekin bele ve dere em dibêjin plus o browser yani internet okey bêjin okey browser okey tamam ha ev hat li vê dere lokal pasife yani em telefon kameraya kompütüre bukarninin lokal iptal dikin internet linka internete denvisin linka me çiye hem ten ve dere rupeleke ev IP'ye kol ve dere dayame liser internete denvisin çiye IP'ye me emri ve dere denvisin böyle bir şekli menüysant em okey dikim. Böyle menha ev nüysant ev ayarın IP webcam derket. Livedere video renderer em dibêjin browser ditkinin kameraya me ve kun dibînin hat ser kompütüra me. Paşe den vedere link ama IP'ye hem de madbejin full screen ev link duguhere link aka cuda dideme hem de bejin full screen okey new link yani link anı copy linkanu kamerama aktife linkanu copy bikin paşevarın OBS bername vekin ve dere pakkın copy paste bikin bizalkinin o ve dere hunkarın mezniya ekrana bu gayrinin
مثلا بجن 1200 okey kamera ama aktif bu. Tamam. Bir şekli kamera ama aktif bu. Bel. Navun dibinin kamera ama dışıgıla. Jibêşinda kameraya telefona me li ser OBS dixebite. Eger hûn bixwazin li ser YouTube'ê weşana zindî bikin, hûn li vê derê tavî settings ayara dikin û start streaming dikin û derbasa ser YouTube'ê weşana xwe dikarin bikin. Belê hêvî derin bi alîkariya we bike ev qeyt. Dem baş.